نفيس بن إدريس البنجري وأصوله وفروعهم والحقوق عليه مشايخ تلاميذهم وذريتهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعود علينا بركاتهم وسارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا الآخرة شيئا لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. رضي الله عنا وعنكم. 167. Wa ma'na syuhudika bi anna Allah mawjudun fi kulli dzarratil wujudi syuhudu huwiyatihi wa qayyumiyatihi wa qudratihi wa azamatihi min ghairi hululin wala ittihadin wala kaifiyatin. Artinya bermula makna pandangmu, musyahadahmu bahwasanya Allah Ta'ala itu maujud, ada ia pada tiap-tiap zarratil wujud. Zarrah itu bagian makhluk nang paling halus, makhluk yang berjasad yang paling halus nang kadakawa dibagi-bagi lagi, kadakawa dibalah dua lagi kadakawa. Secara zahir namanya zarrah. Jadi setiap zarrah daripada yang ada di seluruh alam semesta ini ada padanya Allah. Itu nang wajib bagi kita untuk selalu memandang, menyaksikan dan memisrakan, yaitu syuhudmu akan hakikatnya. Jadi hakikat Allah, hakikat zarrah itu ciptaan Allah. Dan qayyumiyahnya, berdirinya sendiri pada dirinya dan berdirinya yang lain daripadanya kepadanya. Jadi semuanyaan ini ada dengan adanya Allah. Semuanyaan ini alam semesta berdiri dengan berdiri kepada berdirinya Allah. Manusia punya kuasa, manusia punya kekuatan. Kekuasaannya manusia, kudrat, kekuatannya manusia, kemudian iradat, kehendaknya manusia adalah makhluk dari Allah. Ujar Syekh Husin Qaddah, Guru Husin Qaddah madahakan, jangan dipadahakan bahwa kuasanya manusia diinjami dari kuasa Allah. Salah jar sidin itu. Sebab mun dipadahakan ka itu akan timbul pengertian bahwasanya kudratnya Allah terlepas dari zat Allah. Padahal sifat-sifat Allah ada pada zat Allah dan tiada terpisah, tiada terpisah. Jadi nang bujur apa? Inya itu punya kekuatan manusia, kekuatannya itu ciptaan Tuhan juga, ciptaan Allah. Allah ciptakan kekuatan pada dirinya. Allah ciptakan kehendak dalam dirinya, dalam diri makhluk. Allah ciptakan
memilih dalam diri makhluk ikhtiar ciptaan Allah semuanyaan itu. Jika engkau sampai kepada mengenal akan zatnya dengan tiada hulul. Hulul itu artinya bertempat. Bertempat. Jadi Allah itu ada pada seluruh zarat makhluknya, tapi bukan bertempat pada batang tubuh makhluk itu. Dan ittihad bukan pula bersatu. Kalau bersatu itu berarti ada dua jadi satu, atau tiga jadi satu. Mustahil bagi Allah Ta'ala. Dan tidak pula kaifiyat, ada caranya. Seumpama caranya itu dengan masuk, seumpama caranya itu dengan meresap, seumpama caranya itu dengan bergabung seperti adanya air pada pohon. Bukan seperti itu. Karena itu makhluk, sifatnya makhluk, ada caranya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ada pada makhluknya itu tidak bertempat, tidak bersatu, tidak mengandung di dalamnya, tidak. Karena yang bertempat, yang bersatu, yang mengandung itu adalah sifatnya makhluk. Sedangkan Allah Ta'ala tidaklah demikian itu, tapi ada Allah Ta'ala. Makanya dalam Al-Quran, nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekat kepadanya dibanding urat lehernya sendiri. Urat leher itu kan bersatu dengan awak kita. Allah lebih dekat daripada itu. Dan syuhudmu akan kudratnya dan kebesarannya. Kudrat Allah Ta'ala itu menentukan, mengkuasakan kuasa atas mencipta seluruh alam semesta. Kemudian iradatnya Allah Ta'ala itu menentukan sifat-sifat makhluknya. Ada yang tinggi, ada yang rendah, ada nang putih, ada nang hirang, ada nang bungas, ada nang kada bungas, ada nang sugih, ada nang miskin. Itu iradat Allah, kehendak Allah. Jika engkau tiada sampai kepada mengenal zatnya, hanya kepada sifatnya jua. Karena kebanyakan aulia sehingga sampai ma'rifat akan Allah Ta'ala kepada sifatnya jua. Tiada yang sampai mengenal zatnya. Jadi mengenal zatnya ini adalah mengenal hakikatuz zat. Itu kada mungkin, mustahil. Karena zat Allah Ta'ala itu qadim, tiada awal baginya, tiada akhir baginya. Sedangkan manusia yang paling mulia daripada seluruh makhluk adalah muhaddas, baharu, artinya ada awalnya, ada akhirnya. Maka mustahil nang ada awalnya kawa mikirakan nang kada ada awalnya, nang ada akhirnya kawa mikirakan nang ada akhirnya, kawa mikirakan nang kada ada akhirnya. Mustahil. Manusia ini ada awalnya. Mapa ini hanya hendak mengetahui sesuatu yang belum ada lagi, kada kawa, mustahil. Manusia ini ada akhirnya. Bagaimana ia bisa mengetahui sesuatu, yaitu Tuhan, yang tidak ada akhirnya? Mustahil. Mustahil. Jadi pengetahuan kita terhadap zat Allah adalah semata-mata secara jumlah, secara global saja, bahwasanya zat Allah al-wajibul wujud, yang wajib adanya,
Wajib dalam ilmu tauhid ini artinya kada mungkin kadada. Jadi bukan wajib berarti berdosa atau bilanya menggawi pahala, itu kan fikih, itu ilmu fikih. Jadi wajib dalam ilmu fikih bilanya menggawi pahala, bilanya meninggalkan dosa. Wajib dalam ilmu tauhid sesuatu yang tidak mungkin tiada, itu wajib. Jadi wajibul wujud artinya tidak mungkin kada wujud. Sedangkan manusia ini mungkin wujud, mungkin kada, mungkin inya ada, mungkin inya kada ada, mungkin saja inya mati, mungkin saja inya lahir. Allah Subhanahu wa ta'ala menentukan dengan kudratnya menciptakan manusia seluruhnya dan makhluk-makhluk yang lainnya. Kemudian Allah Ta'ala menentukan dengan iradatnya bahwasanya sifatnya makhluk itu manusia kayak ini, jin kayak ini, kemudian dan seterusnya, ya kah? Pada waktu manusia itu kadada, Allah berhak hendak dijadikan sidin kah? Hendak kada dijadikan sidin kah? Tasarah Allah. Itu kudrat sidin. Waktu ketika Allah menentukan bahwasanya menjadikan manusia tasarah sidin hendak anu bungas kah? Hendak kada bungas kah? Ya kah? Neto. Tatkala inya sudah ada di dunia, tasarah sidin hendak dikekalkan kah? Hendak dimatikan kah? Tatkala mati, tasarah sidin hendak dibangkitkan kembali kah? Hendak kada kah? Sudah dibangkitkan di akhirat, tasarah sidin hendak dimasukkan ke surga kah? Hendak dimasukkan ke neraka kah? Hendak dikekalkan kah? Hendak dilenyapkan kah? Kada wajib bagi Allah, terserah Allah. Terserah Allah. Nah itulah makna yamhullahu ma yasha'u yusbit wa indahu ummul kitab. Allah menghapus yang ia kehendaki, menetapkan yang ia kehendaki. Di sisinya ummul kitab, ibu daripada seluruh catatan-catatan. Kata ulama, disitulah faidahnya berdoa. Jadi kita berdoa itu bukan merubah takdir Tuhan, tetapi ma'alih takdir sidin dengan kehendak sidin juga. Bukan lepas dari takdir, tetapi merubah ma'alih, merubah takat kepada takdir juga. Ya Allah, selamatkan daripada segala penyakit. Dengan berkat berdoa lalu selamat. Padahal di Lauhil Mahfud ditulis, kata ulama ya, kita kadang melihat kalau Lauhil Mahfud, cuma kata ulama memberi contoh di Lauhil Mahfud, Guru Mulkani hari Selasa garing. Tapi ada tapinya, bilanya bayi sukannya sidin berdoa minta sehat walafiat, kada jadi garing, sehat sidin. Itu di Lauhil Mahfud. Nah, ketentuan itu terserah Allah, hendak digaringkan sidin kah, hendak ada kah? Dan itu namanya takdir mu'allaq, takdir nang masih bergantung kepada yang lain. Takdir inya celaka jika inya ke ini, takdir inya beruntung jika inya ke ini. Nah, tapi semunyaan gawiannya itu ciptaan Allah, semunyaan di sisi Allah. Wa indahu ummul kitab, dan di sisi Allah ada induk daripada seluruh catatan dalam ilmu Allah. Nah, dalam ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah nama mengetahuinya ilmu Allah? Kada mustahil manusia bisa tahu jika diberitahu oleh Allah, ya kan? Jadi kalau kita belajar tauhid, ya kah, bahwasanya
Lauhil mahfuz itu catatan takdir, tapi ada sabab akibatnya. Bilanya inya ka ini, bilanya inya ka ini. Di sisi Allah ilmul kitab, ummul kitab. Nah itu mubrom ngarannya, takdir mubrom. Mubrom itu artinya musbat, yang ditetapkan. Itu dalam ilmu Allah, tiada mengetahuinya kecuali Allah. Akan tetapi semunyaan ilmu Allah yang tidak mengetahuinya kecuali Allah, jika Allah menghendaki maka bisa saja diberitahukan kepada yang khusus daripada hambanya. Makanya khilaf antar ulama, apakah Nabi kita Muhammad mengetahui terjadinya hari kiamat? Berkata sebahagian, dia Nabi mengetahui dengan diberitahu oleh Allah. Sebahagian mengatakan tidak, karena dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala yang menentukan, Allah yang mengetahui kapan terjadinya hari kiamat, kapan terjadinya kematian, dan seterusnya. Kada ingat ayatnya ulun. Wa indahu ilmus sa'ah wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Jadi seseorang itu tiadalah tahu apa nang digawi esok. Makanya wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah. Jangan engkau berkata aku esok menggawi ini kecuali Allah berkehendak, artinya insya Allah. Itu tah. Jangan memastiakan, jangan. Apakah ada yang tahu apa nang gawi isuk? Ya, yang diberitahu oleh Allah tahu, karena tidak bisa dibatasi. Kudrat iradat Allah, kehendak Allah tidak bisa dibatasi. Sebagaimana orang nang masuk surga itu nang beramal soleh masuk surga, nang beramal jahat masuk neraka. Iya, dalam Al-Quran. Tapi apakah pasti? Tidak. Karena tidak wajib bagi Allah memasukkan orang nang taat ke dalam surga, orang nang kafir ke dalam neraka. Bilanya Allah berkehendak, bilanya, jikalau, andaikan Allah berkehendak, maka hak sidin untuk memasukkan siapakah ke surga, siapakah ke neraka. Nah itu bedanya antara kita ahli sunnah wal jamaah dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah itu gurunya ngarannya Syekh Ali Al-Jubai, abah tiri dari pemimpin ahli sunnah wal jamaah Abul Hasan Al-Asy'ari. Jadi Syekh Abu Ali Al-Jubai ini kawin lawan mamanya Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Jadi nang maharagu Abul Hasan Al-Asy'ari ini Syekh Abu Ali Al-Jubai sekaligus gurunya. Tapi tatkala sudah dewasa pisah dia, karena Abu Ali Al-Jubai Mu'tazilah, Abul Hasan Al-Asy'ari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di antara perbedaannya, fi'lus shalah ala Allah wajib, menggawi nang bagus bagi Allah wajib, ujar Mu'tazilah. Jar ahli sunnah wal jamaah kada ada nang wajibnya bagi Allah. Tasarah sidin. Hendak memasukkan orang ke surga kah, masukkan orang ke neraka kah, kada bergantung kepada amalnya, kada bergantung kepada gawinya, tasarah sidin. Itu hak sidin. Jadi semunyaan makhluk-makhluk Allah, yaitu manusia khususnya, wali-wali Allah Ta'ala itu tiadalah mungkin dia mengenal zat Allah. Tiada mungkin ia bisa mengetahui zat Allah, hakikat zat Allah itu.
walaupun tinggi derajatnya, melainkan segala aulia yang di bawah qadam Nabi kita Muhammad SAW, kecuali wali-wali yang di bawah bimbingan Nabi kita, yaitu umat Nabi Muhammad SAW. Jadi keistimewaan umat Nabi Muhammad ini ilmu ma'rifatnya lebih tinggi daripada ilmu ma'rifat umat-umat sebelumnya, bahkan dengan nabi-nabinya. Dalil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Orang-orang alim di kalangan umatku sama dengan nabi-nabi, seumpama nabi-nabi Bani Israel. Kata ulama, dalam segi apa derajatnya? Tidak boleh, tetap derajatnya tinggi nabi, karena dia cuma waliullah. Nabi, anbiya, rasul, mursalin tetap lebih tinggi. Tapi dari segi ilmunya orang-orang alim daripada umat Nabi Muhammad ini seumpama ilmunya para nabi-nabi dan rasul Bani Israel. Makanya Imam Ghazali itu kan diakui, Imam Ghazali itu dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan ada seorang ulama bermimpi, orang alim nenek cinta dengan Imam Ghazali bermimpi. Lalu dalam mimpi itu ada Nabi kita Muhammad SAW, ada Nabi Isa, ada Nabi Musa, ada Imam Ghazali. Jadi Nabi membawa kitab Ihya Ulumuddin, dibaca sidin, dibolak-balik sidin. Jadi bagus banget kitab ini, jadi bagus banget jar Nabi nih. Lalu Nabi menoleh kepada Nabi Musa dan Nabi Isa. Hal fi ummatikuma habrun mislu hada? Apakah di umat kalian wahai Musa dan Isa ada nang alim kayak ini? Ujar Nabi Musa itu kan ada dasar alim Imam Ghazali. Lalu Nabi Musa, ya Rasulullah, boleh ulun menakuni Ghazali nih? Ay silahkan. Jadi jar Nabi Musa, ya Ghazali, wahai Ghazali, masmuk, siapa ngaranikan? Jadi jari Imam Ghazali, ana ulun Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Jadi ulun ayahnya Hamid, ngaran ulun Muhammad, anaknya Muhammad, anaknya Muhammad, anaknya Ahmad Al-Ghazali. Gelar kami Ghazal, artinya nang memintal benang, karena gawian orang tua sidin memintal benang. Ujar Nabi Musa, aku betakun ngaran ikam. Kenapa ikam menyambat ngaran anak, ngaran abah, ngaran kai, ngaran dato, lawan gelar ikam? Imam Ghazali memandang kepada Rasulullah, minta izin, boleh kau ulun jawab? Ujar Nabi jawab. Lalu kemudian ujar Imam Ghazali, wahai Nabi Musa, ampun maaf, Allah bertanya kepada pian, diceritakan dalam Al-Quran, wa matil kabiyaminika ya Musa, apa itu nang di tangan kanan ikam itu wahai Musa? Pian ditakuni sebuting aja pertanyaannya. Pian jawab 4 jawabannya. Apa jawaban pian? Qala hiya asaya atawakka'u 'alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra dalam Al-Qur'an. Pian jawab 4-2. Allah bertakun sebutin aja. Jadi Nabi Musa ditakuni, apa yang di tangan kanan wahai Musa? Dijawab oleh Nabi Musa, ini tungkat ulun. Atawakkau alaiha, ulun berjalan supaya anu besender lawan tungkat nih, karena batis anu sakit ya Allah, jangan anu besok. Wa husyu biha ala ghanami, kemudian gasan memburu menggembala kambing, khusus jadi supaya terkumpul kambing pakai tongkat juga. Dan ada lagi keperluan ulun lainnya Allah dalam tongkat ini. Nabi yang ditakuni sekali pertanyaan, jawabannya 4-2.
tersenyum Nabi Musa. Jangan Nabi Musa sodak bujur ulama bubuhan pian wahai Nabi Muhammad umat pian alim-alim sama lawan nabi-nabinya Bani Israil. Nah itu dah. Nah, jadi ujar Habib Abdul Haddad bi ihya ulumiddin tahya qulubuna, dengan berkat kitab Ihya Ulumuddin menjadi hidup hati kita. Wa yukshafu anna ghammuna wa humumuna, dan dihilangkan kesumpekan kami dan kesedihan kami dengan berkat kitab Ihya Ulumuddin. Kitabun hawal ilma alladhi huwa nafi'un, kitab yang mencakup ilmu manfaat. Mu'allifuhu ustadzuna wa tabibuna, pengarangnya adalah guru kami dan dokter kami, dan seterusnya. Kemudian diantaranya beliau mengatakan wal hujjatil habril ladzi baha bihi ahlan nubuwati khairu kulli musyaffa'i. Imam Ghazali itu dibanggakan oleh Nabi kita Muhammad SAW kepada nabi-nabi yang lainnya umatku ni alim ban orangnya jasiden. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitab Ihya Ulumuddin Al-Imam Ghazali. Nah, jadi bahari kita belajaran di Bangil rohah ngarannya bilanya besukan karena jam 6 sampai jam 7 atau jam 5 sampai jam 6 nya di sana kan teduh di sejam pada di sini. Subuhnya sana jam 4 ya Allah. Jadi jam 5 itu sudah tarang-tarang sedikit, mulai kita kumpul kita sampai jam 6 karena tiap hari baca badaras dia kitab ya Ulumuddin. Habib Husain mengajar baharim beto meninggal sidin Habib Ahmad beto ini diteruskan oleh anak sidin Habib Abdul Qadir. Jadi pernah suatu saat kita hadir majelis itu baca kitab Ihya, sekalinya ada seorang alim namanya Syekh Rubayya Ghanim. Syekh Rubayya Ghanim tuha sudah orangnya. Jadi sidin itu datang ke pengajian itu betongkat sidin, teguring sidin kan terbangun. Pas terbangun jar sidin, Masya Allah, aku hanya benar tadi jar sidin tamimpi Imam Ghazali. Jadi waktu belajar kitab Ihya nih sidin teguring tamimpi Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali datang ke majelis sini membawa madu. Kemudian semunyaan nang hadir di majelis ini jar sidin disulumi madu lawan tangannya Imam Ghazali. Nah, saikong muntung-muntungnya. Masya Allah. Wahakada bisyarah. Jadi kabar-kabar yang menggembirakan daripada orang-orang saleh yang disebut oleh Nabi SAW al-mubasyirat. Kabar-kabar gembira ujar Nabi, lam yabqa minan nubuwah illa al-mubasyirat. Qalu wa man mubasyirat ya Rasulullah? Qala ar-ru'ya as-salihah ru'ya biha as-salihun min ummati. Tidaklah tersisa di akhir zaman ujar Nabi daripada kenabian itu kecuali kabar gembira. Kenapa kabar gembira ya Rasulullah? Mimpi yang diperlihatkan kepada orang-orang saleh daripada umatku, dan mimpi itu benar ujar Nabi SAW. Nah, neta. Jadi majelis-majelis yang baik di mana hadir di dalamnya orang yang baik akan membawa keberkahan, akan membawa rahmat, taufik, hidayah Allah Subhanahu wa taala. Biarpun kadang-kadang majlis itu pindah kada tapi heboh lah jaka wah ini ya Allah, wah ini kan main heboh-heboh itu. Wah ini kan tujuan nang heboh-heboh. Nah, biar nang hadir berdua bertiga aja berempat berlima ya kalau nang hadir, tapi gurunya waliullah ikhlas pulang ya kah? Gurunya, muridnya ikhlas juga. Ganal di hadapan Allah, cahayanya ganal kelihatan mulai di atas langit, ganal benar. Ada juga nang banyak orangnya tapi gumpa, taulah gumpa. Gumpan itu banih kada isinya. Banih itu sekalinya di harus kan ada isinya, gumpa ngarannya. Hampa kada ada hasilnya.
Nah, jadi majlis-majlis yang bagus itu bergantung kepada orang-orangnya nang hadir. Jadi di Banggal itu alhamdulillah sudah 167 kali khatam kitab Ihya Ulumuddin, mulai zaman Habib Abu Bakar As-Sagaf, anak Sidin Habib Hussein, anak Sidin Habib Ahmad, anak Sidin pulang Habib Abdul Qadir lah, ini sudah ratusan tahun situ. Alhamdulillah ala hadir nikmah. Nah, majlis-majlis seperti itu punya ada kesempatan datangi, ya kan? Kalau ada kesempatan ke Bangil ini cuma lagi haul Bangil yang Allah hari Ahad yang diadap nih. Haul Bangil ulun insyaallah isuk pang hendak berangkat, doakan dan selamat sehat walafiat. Nah, ya Allah. Nah, nesto insyaallah hari Senin bulik ya Allah, hari Selasa di sini majar pulang kan ya Allah, supaya kita berdapat tarus. Itu jadi menghadiri majelis-majelis yang baik, bekas-bekas orang soleh. Jadi rumah Habib Abu Bakar itu rumah tua di Bangil itu, bahari dikisahkan dalam kitab datunya Habib Umar bin Hafidh datang ke Jawa singgah di rumah situ. Ngaran Siti Habib Idrus, Umar bin Muhammad bin Salim bin Idrus bin Hafidh bin Syekh Bakar. Habib Idrusnya itu pernah datang mulai Hadramut sana ke Bangil, singgah di rumah situ, duduk Sidin. Duduk itu, nah jadi Sidin japai lawan apa namanya dinding apa tembok cium Sidin japai. Nah, orang soleh itu tahu. Jadinya kada penting rumah mewah. Guru saya kalau masuk ke rumah mewah dia diem aja, karena kan ada melihat biar istana. Tapi waktu kesekumpul Sidin kenapa dia dulu ulun dihiga Sidin ya kalah ditakuni Sidin ini apa mau dia anu majlis ke rumah anu rumah dipae majlis Sidin sini juga ya keliling sini melihat. Nah itu jadi orang nang kaya itu kada kawa. Jadi bukan kemewahan dunia. Kalau Sidin masuk ke istana, masuk kada ada Sidin melihat-lihat ke sana kemari itu kada ada. Tapi masuk ke rumah orang alim lain. Jadi keingatan ulun Habib Idrus bahari dikasahkan di kitab Sidin datang ke Bangil berdapat Habib Abu Bakar, kemudian diusap-usap Sidin, dijapai-japai Sidin tembok-temboknya rumah tersebut. Itu asarus solehin. Nah, ini adalah kebiasaan guru-guru kita, orang-orang tua kita bahari. Mudah-mudahan sampai ini masih seperti itu. Tapi jangan juga kenalah anu syirik, jangan. Ini kan kita ahli sunnah bertanggal nih. Kalau kena wah guru jari itu ngarannya menyembah anu awing bayang. Nah, dulu kita pandan itu ya kalau ada wah ini banyak maka itu alhamdulillah. Jadi kita alhamdulillah bersyukur kepada Allah, mudah-mudahan manfaat ilmu yang dilajarkan, mudah-mudahan kita faham, mudah-mudahan kita kaum mengamalkan dunia akhirat ala hadiniya qulniya salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah.